Detpi keja atum atok anu arat aphan mesen alangjun longnangji pu Jal Jeevan Mission Scheme pen kuti kuti atangka padamdam state tin aphan ta tangka pale ponlo. Lapen bangso atangka pen ajok Karbi Anglong arat aphan setame nangpalelo. Rongsopi adung arai kedo arat atum JJM alangjun longlo. Bonta atok anu adim abangke alang pongsom chokpo pavang kiramat alang abangke rat aphan pajun longledet lapen adim pen adim abangke alang pong anta keledamde adim setame dolang. Lasonthotsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Laxmijuri Balijan Ingti arong arat aphan abangke JJM kali sorkar pen langtuk mate ring well anta kepaledam avelang. Ahok, Karbi Anglong pen Golaghat district kachehoilok Duarbagori constituency keparlo Laxmijuri Balijan Ingti arong arat atum nonputa mesen kejun alang kavedet pen ajok rat atum abangke dongchan alang mate lang chehosi jun nangbomlang. Modi sorkar pen digital sorkar pu hokpondet pen aphi chiklo along an letanglo. Pirthe sining longle chedamphun chevangphun apor ahut anta Laxmijuri Balijan Ingti arong arat abangke chongchan alang marat mareng api pen jun rappet nangbomlang. Karbi Anglong a digital abangke kodak ansi kedolo puta lamthe arju memeset anpinlo. Lang cheho alang kejun abangke e-ok epran aphan mesense lapen pokso pokkang akeso kelong prapik pusi doctor atum pen thanbomlo. Bonta Laxmijuri Balijan Ingti arong arat atum abangke sai jokje pensi lapu an keter alang setame jun nangbomlo. Lang iktha bangso alang. Laso alang ketheklong pen jun meme alang loma, mate marat mareng api kejun alang pu tong KTV kelang arat atum puponpo. Bonta alangle chehovok setame sai jokje pen rat atum abangke jun nangkoklo. Jongsi bangso alang longle lang krenghak lote kilometer 2 ke 3 an damsi bangso alangsi chosokdam nangkok titilo pusi rat atum pen thanpon. Ta avedetlo jo. Dak ke ilongledetlo. Lapen mo pen chethanbom a sorkar pen lang JJM scheme pu laso scheme ta neli ta aphrang proposal pido me Laxmijuri Sarthe Rongphar aphan pu nangleji pu tame non anta thang khobor ave. Jal Jeevan Mission laso abang ta nangleji ke pubom ta nanglelelang jo. Loviklo nelitum hula langroiso do la non nangtum kevang hoda thekanglonglo, so langroiso anlo nelitum lang chosok kejun aphan ta hadan lo chosok damnang, chinglu chingthi ta hadan lo damnang. Dak 1 kilometer dokok tahai lang ho. Dak pen ha langroi an he. Si nelitum aphan ke prapjin pen laso abang ring well isi bak nangpi asonte pusi meparlo. CEM EM atum aphan ta neli ning aklong kardom chipilo. Thema nelitum ladak Balijan pulo bang asuk pen ke Balijan pu dak nelitum Karbi amen pen si ke Sangti Langso. Laxmijuri Brigade Balijan pulo he ta dak Sangti Langso pusi nelitum amen si irlo. Lasi ladak abang nelitum lang kejun abang kostovik pen hem pen keheloving lang chosok dam ta non ta jo. Nangtum bithe ta theklonglo. Lang chehosi nelitum loksi kejun thunang. Si dak nelitum aphan CEM EM atum aphan tame non kekhibom Sar Tuliram Ronghang, la alangtum aphan ta prapjin pen nelitum aphan ring well isi bak nangpi asonte pusi mepar. Lasi ako local MAC Richard Tokbi aphan ta nelitum choningri lo pulo nelitum aphan ring well isi prapjin pen nangpi asonte mesenpo pusi nelitum nangtum bithe aphan choningrilo. Balijan Ingti arong asar Kensing Ingti pen nangkachethandun thuke nelitum don 25 sose do-etlo. Sitame non puta kejun alang mesen avelang lapen sorkar scheme JJM pen kipi do. Sitame nelitum arong arat atum ke longdunde puta kachethanpon thu. Thangta ave. Sorkar pen akerap thangta ave. Non ke ningkrenglo, lang ta thephaklo. Ke kesok dam nangji ta helopik. Lasonlo. Ke non ningkreng ke la apu la pata avedetlo. Bi kejang ko-an man sala. Kalang ma. Ante like kachu dak de te jun thai avedetlo, cheho cha ta lapu jun are re lo. Pula. Ave te bok te rai ke do he hu pu langroi ke helopik. Mane dak ring alang ta avelo JJM. Ave thangta ave. Pe ri kechok abang ke hu langroi an an le he ahut pen kedam dam he. Ta kejun ke dak an chotlo. Along kaprek ke ave. News report, KTV News.